Mae'n 2 o'r gloch, da ni wedi cyrraedd uchafbwynt y cystadlu, amser y brif seremoni. Te wem dod ym mhob un ohonyn nhw hyd yma 4 allan o 4. Ia, croeso cynnes iawn yn ôl ato ni yma i Lanymddyfri. Braf iawn ydi cael eich cwmni chi wrth i ni gael y newyddion fod llwyfan y cyfrwy yn barod. Mae'n amser i ni fwynhau prif seremoni 5 diwrnod y cystadlu yma yn Lanymddyfri. Dyma i chi Defod y Coroni. Tawelwch os gwelwch yn dda. Pam plonu pan mae'n rhuo, hau gwair pan fo'r gwynt o'i go, i be twtio'r bordor bach. Mae hi'n well pan mae'n hyllach i adael i'r storm droedio yn frwnt ar hyd blodau'r fro. Pam sgwennu pan mae'n duo, dweud gair pan fo'r byd o'i go. Y peth calla dalla di yw i Owain i stewi. Ond, yn nerth yr hyferthwyr, mae na Gymru'n mynnu mwy. Er y bydd heb doedd du, mae egin. Nid oes mygu hawl o geiriau flaguro yn ferw o aur hyd y fro. Awn am deiliach hydolus, yd y llan a blodau llys, torri a hawl brwyn y traeth a danadl ein dewiniaeth. Dwy'n syfu ar lili wen I'w rhoi ym mhair yr awen. Croeso i Defod y Coroni yn Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023. Odyn, mae'r 6 ymeriad o chwedl Taliesin wedi dod nôl i gadw cwmni i fi fan hyn ar y llwyfan ac i fod yn rhan o'r seremoni. Mae'r 6 anifail wrth gwrs yn cynrychioli y 6 awen. Felly, wi am i cyflwyno nhw eto i chi, a phob un ohonyn nhw yn cynrychioli y 6 phrif gystadleuaeth drwy'r wythnos. Rhowch croeso i Owain cerddoriaeth, Owain iaith, Owain drama, Owain barddoniaeth, Owain rhyfiaeth, ac Owain celf. Heddi, i ni yma i ddathlu anrhydeddu Prif Lenor Eisteddfod yr Urdd yn Sir Gaerfyrddin yn 2023. Mae'r Goron yn cael ei rhoi gan gwmni teledu Tinopolis ac mae'r seremoni yn cael ei noddi gan Brifysgol Caerdydd a diolch o galon i bawb. Mae'r Goron hardd a thrawiadol yma yn gywaith hapus a chelfyddydol rhwng ieuenctid yr ardal a chrefftwyr lleol. Mae'n gymysgedd o fetelau gwahanol, mae hanes a thirwedd yr ardal wedi hymgorffori yn fi, ac mae wedi cael ei chreu ar y cyd gan Luned Hughes, Richard Davies ac Endaf Price. Yn y Goron, fe welwch chi un o linellau enwog, William Williams Pant y Celyn, oedd yn byw ychydig filltirodd o'r maes yma. Mae dy eiriau fel y gwyn, a dyna chi ddyfyniad gwych i fod ar Goron ein prif Lenor ni, os bydd teilyngdod wrth gwrs. Y dasgodd darn neu ddarnau o ryfiaeth ar y thema hadau. Y beirniad
yw'r Prif Lenor Fflir Dafydd a'r Prifardd Llyr Gwyn Lewis. Beirniad poblogaidd iawn, mae'n amlwg. Llyr oedd enillydd y gader yr Eisteddfod yr Urdd Llanercheiron yn 2010 ac Abertawe yn 2011. Yn ogystal â barddoni, mae e hefyd wedi cyhoeddi 2 gyfrol o ryddiaeth a llynedd enillodd gader Eisteddfod Genedlaethol Ceredigion yn Nhregaron. Mae Fflir Dafydd yn nofelydd, mae'n sgriptwraig a chantores gyfansoddwraig o Gaerfyrddin. Mae wedi cyhoeddi 8 cyfrol ac wedi ennill 2 o brif wobre yr Eisteddfod Genedlaethol, y Fedal Ryddiaeth a Gwobr Goffa Daniel Owain. Fflir sgriptiodd y cyfresu poblogaidd Parch, 35 awr, 35 diwrnod ac yr Amgueddfa. Eleni nath I gyhoeddi I nofel Saesneg newydd The Library Suicides, gyda gwasg, Hodder a Stoughton. Rwy'n galw nawr ar Fflir I ddarllenfa I draddodi'r feirniadaeth. Rhowch gymeradwyaeth os gwelwch yn dda I Fflir. Diolch. Diolch i'r 12 ymgeisydd a ddanfonodd I gwaith I ni eleni. Fe wnaeth bob un ohonynt ddangos ei dawn mewn rhyw ffordd neu gilydd. Boed hynny'n ddawn I ddeialogi, I gyfleu sefyllfa gredadwy, I wneud yn ei chwerthin neu ein cyffwrdd i'r byw. Yn wir, roedd rhywbeth ym mhob un o'r lleisiau hyn a wnaeth I ni deimlo'n falch o fod yn ei cwmni, ac rydyn ni'n gobeithio'n fawr y gwelwn rhagor o'i gwaith maes o law. Y teimlad cyffredinol a gafwyd wrth ddarllen fodd bynnag, oedd mai drafftiau cynnar oedd nifer o'r ceisiadau a ddaeth I law. Ystywed Ernest Hemingway, ail sgwennu yw'r sgwennu go iawn, ac roedden ni'n dau yn teimlo fod na ôl bris ar y gwaith weithiau, neu ryw ansicrwydd am sut I orffen stori, a oedd yn golygu nad oedd pob naratif yn argyhoeddi. Ceirbyniadaeth fanwl ar bob un ymgeisydd ar safle wer Eisteddfod, ac rydyn ni'n annog pob cystadleuadd I ystyried ein sylwadau, a fydd gobeithio yn hwb iddynt weithio ar ei crefft a chystadlu eto yn y dyfodol. Ar frig y gystadleuaeth eleni, mae yna 3 awdur addawol sydd â rhywbeth pwysig dwfn i'w adrodd wrthym. Mae pob un o'r rhain wedi creu straeon sy'n teimlo'n angerddol ac yn bwrpasol gan ennyn emosiwn a chwilfrydedd. A dyma air byr am yr ymgeiswyr hynny. 3. Mae 3 yn lais ffres a dyfeisgar nad yw'n ofni ar brofi gyda ffurf, a hynny mewn 3 darn effeithiol o gyferbyniol. 1 am berthynas heriol, 1 am ddyn yn ei gynefin, a'r olaf am gymlethdodau hunaniaeth. Mae yma sgwennu sy'n hwyrus, cynherfus ac arbrofi ieithyddol, yn ogystal ag arddull glasurol. Ond mae rhai manylion o fewn y straeon yn tueddu fod yn niwlog ac anelwig, ac mae angen chwynnu ychydig ar fwrlwm y mynegiant, mwyn gwneud tegwch a dawn yr awdur I amrywio cyweiriau rhwng y clasurol a'r llafar. Nad fi'n angof. Gwreiddioldeb sy'n nodweddu ysgrifennu nad fi'n angof hefyd, a threiddgarwch yn ogystal wrth fwrw cip sardonic a rai arferion cyfoes a straeon sy'n codi'n y newyddion. Mae'n ddarn perthnasol sy'n codi cwestiynau pwysig am hiliaeth ac am berthyn, ac mae'r awdur yn ein tywys I lefydd fel Tryweryn a Chastell Penrhyn gan blethu hanes Cymru a reality cyfoes yn effeithiol dros ben. Ond mae yma le yn sicr I ddatblygu a mireinio'r mynegiant, a gweithio ar lif a strwythyr y darn, gan fod ysgwennu weithiau'n or-ymdrechgar a'r naratif yn ddryslyd ar brydiau. Mae yna un bach ar ôl felly, sef llei. Fesul darlleniad amlygodd y stori hon ei hanwyldeb, ei chrefft a'i chalon. Mae yma storiwr wrth redd sy'n gallu dywynio naws ac awyrgylch yn gynnil,
ac mae'r awdur yma hefyd yn ymwybodol o siap a strwythyr stori fer effeithiol. Cawn ddarlun trawiadol o gyfnodau y mywyd dynes oedrannus o'r enw Enid, dynes sy'n cael cryn gysur o blannu blodau hael, a'i trin gydag anwyldeb a chariad, fel pe baint yn deulu iddi. Mae yma sgrifennu delweddol, disgrifiadol hyfryd sy'n feistrolgar o ymatalgar, yn datgelu pethau gan bwyll bach. Yn wir, efallai nad anelodd llei cyn uched ag y gwnaeth tri a nad fi'n angof, ond yr hyn yr anelodd ato, fe'i gwireddodd yn hyderus. Mae pob golygfa a phob curiad yma yn lan ac wedi sernio'n ofalus gan greu cyfanwaith caboledig sy'n bodloni'r pen ac yn cyffwrdd ar galon. Mae llei yn feistr ar ei adnoddau a'i gyfryngau, ac yn ei ffordd dawel hunanfyddiannol ei hun, fe ddringodd i frig y gystadleuaeth hon ac aros yno. Enillydd Goron yr Urdd eleni felly, gyda llongyfarchiadau mawr a phob anrhydedd i'w llei. Cyfanwaith caboledig sy'n bodloni'r pen ac yn cyffwrdd ar galon. Os eisiau gofyn yn fwy gwedwch. Diolch o galon i'r beirniad, a gorchwyl hyfryd nawr yw datgelu pwy ddath yn drydydd yn y gystadleuaeth, sef Tegwen Bruce Deans, enillyr y gader ddo wrth gwrs. Daw Tegwen o gylch Bangor Ogwen, rhanbarth Eryri ar rhagofan, eich bod chi wedi anghofio sut mae'n edrych, dyma Tegwen unwaith eto ar y sgrin. Llongyfarchiadau mawr iawn, wythnos wych i Tegwen yn sicr. I ni hefyd wedi clywed enw'r ail a gweld llun yr ail yn y seremoni ddo hefyd, sef Tesni Piers o adran JMJ ac aelwyd Rhos rhanbarth Wrecsam. A Tesni, os wyt ti yn gwrando yn aml iawn, mae'r rhai sy'n dod yn agos ati un flwyddyn yn llwyddo i gyrraedd y brig y flwyddyn wedyn, felly pob dymuniad da i ti. Ond mae'r enillydd yn ein misg. Gai wahodd y 6 awen ymlaen, a bydd awen rhyddiaeth yn tynnu blodeiglwm o berlysiau o'r pair. At fy chymig buddigol, ewch yn awr, ond dewch yn ôl. Llei, i gyfeiliant y ffanffer, gai dy wahodd di i mewn i'r golau.
Pleser yw cyhoeddi mae Prif Lenor Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023 yw Owain Williams o Gylch Bro Aled Rhanbarth Conwy. Gadewch i ni adnabod camp Owain drwy ailadrodd y geiriau hyn. Urdd Gobaith Cymru. Urdd Gobaith Cymru. Owain Gobaith Cymru. Owain Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Gai dy wahodd di eistedd. Diolch yn fawr iawn, Owain. Mab fferm Ceiau Bedw o ardal Fetws yn Rhos ger Abergele yw Owain. Derbyniodd ei addysg gynradd yn ysgol Fetws yn Rhos ac yna yn ysgol y Creuddyn yn Llandudno. Wedyn mynd i astudio meddygaeth ym Mhrifysgol Caerdydd gan astudio canran o'r ardd drwy'r Gymraeg. Ar hyn o bryd, mae'n gweithio yn ysbyty Brenhinol Morgannwg fel meddyg iau. Mae'n byw yng Nghaerdydd ac yn mwynhau chwarae pêl-drod 5 bob ochr gyda'i gydweithwyr bob wythnos ac yn ceisio teithio unrhyw gyfle posib. Roedd yn awyddus i ysgrifennu stori y gall nifer o bobl uniaethu â hi drwy gyfleu darlun newidiol a bregus heneiddio. Mae hyn yn rhywbeth mae Owain yn ei weld yn ddyddiol yn y gwaith a hefyd o fewn ei deulu. Mae'n gwbl ddiolchgar i'w ffrindiau a'i deulu arbennig am ei cefnogaeth ddiflino, yn enwedig i fam, ei dad, ac Elliw ac Aled. Mae'n hynod ddiolchgar i'w athrawon Cymraeg ar hyd y blynyddau, gan gynnwys Mrs Ellen Owen, Mrs Sioned James Bevan, a Mrs Sian Mair Williams. A sgwrs gyda Mrs Fion Gwen Williams y llynedd am ysgrifennu creadigol o ddysbardyn i'r cyfan. Dyma y tro cynta i Owain i gystadlu ar gyfer Goron yr Urdd, a drychwch le mae'n eistedd heddi. Ond nid y tro ola gobeithio, a wy'n credu bod Owain wedi dod a'i fan clwb gydag i lan ymddyfru heddi. Ymhen ychydig, mi fydd Llyr Gwyn Lewis yn cyfarch y buddigol, ond cyn hynny, newn ni gyd droi at y sgrin a fe gewn ni brofi ychydig o'r gwaith buddigol. Mae'r Gwanwyn wedi cyrraedd cae eithi. Gyda nosweithiau di-ddiwedd y gaeaf yn ddim o'n atgof bellach. Mae tanna'r bungalows unlliw wedi diffodd, a'r lawntia smwt wedi torri am y tro cyntaf eleni. Yn rhif 37, mae'n wawr ar ddigwyddiad blynyddol. O'r hen gradur, ti dyma? Meddai, gan ymlwybro i bysedd tu ar hadyn, roedd wedi disgyn o'r potyn wrth iddi dasgu ymhlith yr hada llwyd. Mi fyddi di'n smart rhyw ddwrnod wrthi. Ebycha, damwenyn glen, yn amlwg wedi dotio'n llwyr gyda'r darn bach o fywyd rhwng ei bus a'i bawd. Swatia di yn fanna, wasi. Ti'n gynnes rwan? Yna, mae'n troi am fwrdd y gegin. Dyna ni wedi cael sortio hynna am leni. Paned amdani. Eistedda wrth fwrdd y gegin, gyda'i mug Cadbury's cream egg yn llawn Yorkshire tea. Yr unig de sy'n gwneud y tro. Mae wyneb wedi golero'n ofalus,
gyda thamau o bowdwr a blush ar y bocha. Mae'n pori drwy'r papur lleol, gan gymryd sipia o'r te clear. Y llinella ar ei dwylo yn dyst torchi llewis yn y gwaith a'r cartref dros sawl degawd. Does dim ond sŵn ticia yn yr hen gloc i'w glywed yn y gegin, fel sy'n gyffredin bob ora erbyn hyn. Duw, Glenis Nant y Coed wedi marw. Cadurus. Wedi bod yn sal ers talwm. Un arall o'r hen griw capel. Mi fydd rhaid i mi ar ei cerdyn. Cyn codi, ac estyn cardyn o'r dro'r cardia cyd-ymdeimlo. Eistedda wrth y bwrdd eto. Pen a phapur ni dwylo. O sylla ar y cerdyn am eiliad. Cyn i don annisgwyl o alar ei tharo a thrymder. Meddylia nawr am yr holl gardiau eraill mae wedi ysgrifennu yn ddiweddar. Atgof creulon o'i meidroldeb ei hun. Rho'r cardyn i lawr. Cyn edrych tua'r potyn mae newydd ei blannu a nodi. Pori. I Owain, Prif Lenor, Urdd Gobaith Cymru 2023. Ymyd lle'n gwnes dy enw yn gywrain, cest Goron i'w chadw efo llais daeth ar fy llw un byd o geia bedw. Diolch yn fawr iawn i'r beirniad am ei gwaith, ac mi fydd yr holl rai sydd wedi dod i'r brig yng nghystadlaethau'r Goron, y Gader a'r Fedal Ddrama yn cael y cyfle i fynd ar gwrs olwen yn hun newydd drwy garedigrwydd ymddiriedolaeth Olwen Griffith ac cof am Olwen Dafydd. Llongyfarchiadau unwaith eto i Tegwen a Tesni am ddod mor uchel yn y gystadleuaeth. I orffen y seremoni, mi fyddwn ni'n canu ymdeithgan yr urdd ac mi fydd y geiriau yn ymddangos fyny ar y sgrin mwyn i chi ymuno mewn yn y canu. Felly, i ni am eich gadael chi drwy lon gyfarch Owain Williams, Prif Lenor Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023. Bonedd glad gyda gweri, maes yn gremant ger i'w bron. Merched mwyn a llanciau, roeddant geg ar allor hon. Dewch a'i thelyn ddwylos fwyn, hen a lawon symles wyn, a dau sodlau dig a brwyn Cymru fydd. Sain cer y ffordd.
Efo fôr enillydd yma, Owain Williams, llon gyfarchiad y mawr i ti. Alle di ffeindio'r geiriau ddisgrifio sut ti'n teimlo ar hyn o bryd? Mor ddiolchgar, wrth y modd, mae'n golygu gymaint i ennill y gobr, mae'n gymaint anrhydedd, wrth y modd. Fel da ni wedi clywed, ti'n ddoctor, felly lle'r wyneb y ddear, ti'n ffeindio'r amser? Oedd gynna i chydig o ddynodau ffwr nôl yn mis Chwefror. Ond chydig? Rhos, a nes i benderfynu mynd amdani. Mae bod hi'n gyfle ola na i lenni, so mynd amdani a gweld beth sy'n digwydd, a dwi'n mor ddiolchgar nes i drio. A be oedd ysbrydoliaeth ti ta? O'n i eisiau sgwennu o'r galon wir, sgwennu rhywbeth oedd yn mynd i ddod yn lifo naturiol, a dyna nes i, a jyst meddwl am yng ngwaith a beth dwi'n weld drwy'r amser, a rhai mae'r syna mae pobl hyn yn ei profi, a da ni'n mynd i trafod nhw, so dyna oedd yr ysbrydoliaeth wir. O'n i'n sgwrsio fo'r beirniad yn gynharach ac o'n i'n gofyn pa mor anodd ydi o i gadw cyfrinach. Pa mor anodd oedd o i ti i gadw hwn? Amhosib. O'n i eisiau deud wrth pawb. Nes ti ddeud wrth rwy'n? Nes i ddeud yn heilyn amlwg, a nes i ddeud wrth y criw o'n ffrindiau. Dwi'n byw efo nhw lle, so i ddim ond amhosib cadw'r fath gyfrinach, ond dyna ni. Ond o'n i wir eisiau deud wrth pawb. O, ti sôn am dy rieni, maen nhw fama. Dych chi fel mam a dad? Mae rai bych chi'n ofnadwy o brwd Owain. Da'n ofnadwy, dan. Ofnadwy. A pa mor anodd di bod i chi i gadw'r gyfrinach yma? Wel, ynddi ddim yn reit anodd i gwir, ond na, rhaid gwneud yn doedd. Oed. Dwi'n siŵr bod ti'n gwybod y barod, Owain, ond mae yna far ar agor hen yma. O'n i'n clywed, dyna lle fyddwn ni'n mynd. Dyna lle fyddwn ni'n mynd i ddathlu hen yma, ie? Ie, sicr. Wel, yn heiddiannol iawn, llon gwrchan y mawr i ti. Da iawn. Cer draw i'r bar. Diolch. Diolch ti, da iawn. Diolch gwrchan.